ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Kablaawan ka anak, nakaturpos kan, agyaman iti Diyos. Nalpas matlangan ti kalbaryok nanang. Nag-grade ka ta talaga tag working student. Amok day ta anak, kat pasensya kan tamasapul pa nga ag-working student ka, tapno maituloy mo laang ti panagadal mo. Amok mo't namin na di nakabalan nga isakad niyag may sa nanang. Nudyak nag-working student, ang mga nudyak na ituloy ti panagadal ko, kat sana ka nakaturpos. Agyaman akan ka anak ko. Amok adakkel a sakripisyo para ken katikasta nga inaramid mo. Kurang met ngamin para inaldaw ta ti mabirbiru ka kiti panakilablabadak kadagiti kaaruba. Isang araw na nagporsigiyak nanang, tapno di kay mo't marigatan unay. Anya nga ti planom itata nakaturpos kan anak ko. Agsapula kadagos iti trabaho nanang. Jaket ti mabakanti. Sayang ngamin ti panawan. Kaya't ko maragpat ko amin ni arapaap ko. Kaya't kumot ang mapadasan tinarang ay abiyag, ajak pulos na padasan sipod kinaubing ko. Ay, nasaya at matno kasta anak ko. Ala, sapay ko mga road ta makasapol ka adagos iti panggadam. Nanang, naawat akiti nag-aplayak. Nabiswan akon kat mangrugi akon into no may alawas. Ay na, maragsakan para ken ka anak ko. Dinangag ni Apo Diyos dagiti kararag ko. Asapay ko mata makasapol ka adagos iti panggadam. Masapol nga isagana kung dagiti imatak ang masapsapol ko nanang. Iti kasta, nakasaganan ton ti amin. Ken, tapnaawanin ti malipatak. Ha? Nay, apay ang masapol nga agisagana kakadagiti masapsapol mo anak ko. Ije nga min syudad ti pagtrabahuak nanang. Saan na diti lugar tayo? Anya, nukasta, umadayo ka dito'y lugar tayo anak ko. Wan nanang, may metag trabaho ije syudad. At ado ti oportunidad ijay. Nukasta, panawan nak nga ro dito'y nga agmay-may sa anak ko. Saan kayo mataman ano dito'y nanang? Adamot da angkel di takaruba. Iso nga adamot lakadwayo dito eh. Maikaw akto lakit dinaawan ka anak ko. Maisina kamot kanya kun. Di kaya agdanag nanang. Anya tamuyo. Ang mga numapagasatan ng ijay. O, dalaan kayan tumatlaan tapno mapadasan yung matagbiag ijay syudad. Ay, kasta ka day. Ay, namnamaak nga ro day nga imbagam anak ko. Katsapay kuma, tay ti mabiit. Agdan natan tumatlaangan adwa. Puno ka di amapanan ijay syudad ni Rico nga anak mo kabagays. Ewan tano, ijay tinagaplayan na iti trabaho, kat napagasatan mo't anaawat adagos. Mangrugi ka nun intun umay alawas. Ay, kasta ka day. Ang di ka nasayaat, ang mapasama kang tinabayagan nga inarapap ti anak mo ang makadanon ijay syudad. Ita, anda pa yung trabaho na ijay. Wan nga road, ngam maladingitan nak. Tagsi na kami manon iti anak ko. Diyak pa'y naipapas a pinagserbyan. Ita, umadayumot kanya kon. Ay na, bay amtap na amuna ti agbiag nga agmay-may sa. Nahustuan mo tan iti tawon. Saan na masapul a pagserbyan pa'y kabagays. Tano, Panawan mo tan atap no makainana ka. Kalpasan ti ado a sakripisyum kan kuana.
Nangronakat nagmaymaysa ka ng sakad iti panagbiagyaw manipod pimusay da di asawam. Na maglaangan nata na panunot na tinag-working student. Isuan na tulungan na kamutlaan. Daitang arod ti paglading itak. Tauray kasano ti ayat ko, asyaklaan ko matimangisakad iti amin. Jakmat na baulan. Isa masapul pa'y ang nag-working student ti anak ko. Kasta talaga akaba, guys. Narigat mo ano yung patudunakan ka ti amin. Dahil saan kumaan nakaturpaos. Ay, Mala, di ka nagladingit ka ba, guys? Ikararag mula nga asapay kumata agbaligi di anak mo iti pa nagtrabaho na ijay syudad. hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Mailiw ako na yan kan ka. Nasayatak mo diti nanang. Di kay madanagan. Nasayati ka sa sahad ko ditoy. Di mo baybayan ti bagim Mangan ka iti husto nga oras, anak. Well, nanang. Ay, madanagan nga rod anak ko. Awan ti agluto iti kanam, kan naglaba ka dagiti arwatam. Siyak amin di mga ramid nanang. Kalpasan ti trabaho sa akong to aramidan amin dagita. Kano kasdi a day off ko. Sapay agmay-maysa ka di tapag nanaedam, anak ko. Kaasi ka mat. Imbis nga ginanaka kalpasan ti trabahom. Saan? Tamasapol nga agidalimanag ka pa'y. Kanagluto ka pa'y iti kanam. Okay lang nanang. Nerwamak mo din. Di kagdanag. Hinton stable akton. Alaan kayo ditoy. Tapno at dakad kadwak. Ay na, sapay kumata iti mabiit. Mapasama kanday ta anak ko. Sapay la kuma. Nakaturpos iti panagadal ti anak ko, kan nakasapol adagos iti trabaho iti syudad manang Emmy. Sa anak anairuam nga awan iti danak ti anak ko, nga maawatak ti tarigagay na amatunoy ti arapaap na. Manipod na pan iti syudad ni Rico, saanan ang nakaawid pa iti lugar mi, kat pasaray pawitan naklaangan iti kwarta. At dadagiti gundaway asaan ko ang makasarita apulos iti telepono, tabi si kano iti trabaho na, kat maawatak met dayta. Kumusta ngay mo't ni Rico ijay syudad ka ba, guys? Saan mo't na nagaw-awid sipod na pan ijay? Nasaya at mati kasasaad na ijay kabagis. Makumikom kano iti trabaho na. At dapay nga rin dagiti gundaway nga awagak, di na masungbatan ti awag ko. No sungbatan naman, apagbiit kami laang ang makapagsarita, tanabannog kano kat kayat nanti agina na. Kasjay siguro talaga ijay syudad makumikom da talaga. Si kalatan at makamaw nga umawat iti amin. Maawatak mo't kit di kabagis. Kasla marikriknak ngamin at talaga nakurang ti patag ko iti anak ko. Uray kasano ti sakripisyo ken kuana.
Kasla, adda pa ila sakit tinakam na kanyak. Di mo panunutan day takabagays. Napasamak kan dagiti napasamak. Kan ginaramid mo mo ti amin tapno malito pam dagiti nagkurkurangam kan kuana. Saan ka day? Para kanyak, kasta nga agpaiso, ngam para kan ni Rico, nakurang sapay kabagis. Ay nahadakan kuana mo tanday taan o kasta ti kapanunutan na. Sapay ko matadumtang to ti aldaw ama amiris na nga amin a sakripisyom kat inaramid mo para kan kuana. Nasaya at nakaawag ka anak ko. Mailiwak unayan kan ka. Nabayag ngamin asaan ka nakaawag. Imawagak nanang. Takayat ko maamuan. No kayat yu pa'y ti sumurot kanyak dito syudad. Ay ikayat ko launay anak ko. No kasta nga rod, agsagana kayon, tayo ti mabit. Ipawitan kayo iti pagplete yung umay dito syudad. Uwan anak ko. Kun ka sa uyo gayam ng Kaltanaw tayo bilin nyo kan kuha na dito balay. Sigurado ang mabayag kayo dito. Uwan anak ko. Siya kunti makaamo ang makisao kan ni Tano. Sige nga ron nanang tanay, madama ti trabaho. Imawag aklaan, tapno makapagsagana kayo. Katurayan nyo ti pawit ko pagplete yung umay dito syudad Uwan anak. Agiaman ako unay. No kasta mapankamatan ni Jay syudad kabagays. Uwan Tano. Kayat ko kung mga ibilin to'y balay. Taakas ko na ni Rico. Ang mga medyo mabayag anak ka nung agnaad iji syudad. Di ka madanagan kabagays. Da kami ti makaamo ditaw. Di mo pagdanagan ti balayaw. Taado kami nga umay mangkita kan mangdalaws. Agi amanak Tano. Siguro naragsak kamutanan niya kabagays. Ta kamaudyanan na. Makadan naman nun di anak mo. Nabayag mo ta panawon nga inuroray mo da ito'y akanitaw. Huwag nga road Tano. Talaga nga ingkar-kararag ko iti Diyos. Adumtang da ito'y ngaldaw. Nga agdan na kami manan kan ni Rico nga anak ko. Ay na, kastoy gayam dito'y syudad anak ko. Pudno gayam di kunada nga adu at talagang tilugan. Iso at traffic dito yan. Talaga kasta dito nanang. Sana kasi di probinsya. Iso ang masapula masapak nga agapo dito ayan ko. Tunggal at trabaho. Ay kaas ikang arud anak ko. Nang runak at sikapay ti agas ikaso dito'y pagnanaedam. Awan pa ikatulong mo. Narikat namin tagalay ti katulong dito'y nanang. Kung may isa, ang mga numakatumpungak pa iti agtatakaw. Nangrunakot ka na yun niya awanak, taadakit nga rod iti trabaho. Pudno day ta anak ko. Ay di ka agdadag ita, taadaakon dito'y. Siya kunti makaamo iti amin. Amumot anasanayak nga agtagibalay. Nasayat nga rod no kasta nanang. Talaga kami na marigatanak. Kas makita yung mo. Naggulo dito pag nanaidak. Diyak pa'y maurnos na gitarwatag. Tanaw sumang putak. Kaya't kung tagina na. Talaga makabanok iti trabaho. Bayaham ta si akon ti mga ramid amin kadagita anak ko. Manipod ita. Awanan ti rumbang apanunutam.
tunggal sumangpet ka, na idalimanag ton ti amin, ken nakaluto akton iti kanem. Nakadano nakngarod, iti pagnanaadan ti anak ko iti syudad manang Emmy. Kastaunay aragsak ko ang nakakita ken kuana. Nakitak met no kasano ti kasasaad na nga agmay may nga agbibiyag iti syudad. Ket nakunak iti bagik, apanawan manen, tapno mapagserbiak ti anak ko. Siyak nga rod tinagserbi a katulungan na tapno saanen amarigatan bayat nga agtrab-trabaho. Naanayas met amin kadagiti naglabas nga aldaw manang. Agingga idiinyam amo na kanyak ti nobya na akadwa na metlaeng iti pagtrab-trabahuan na. Nanang, isugayam ni Karen. Kaya na yat ko. Naimbaga malam yun, nana. Maragsakan ak amakamaam mo kada kayo. Ay, kasta akmet, balasang ko. Maragsakan ak tanamam mo ka. Ay, jak amin amo nga dagayamun kayan ayat ti anak ko. Nanang. Apay, nana? Saan ka diyan nadakamat kada kayo ni Rico? Nabayag kami nga gayan ayat. Kunak no na ibaganan kada kayo. Ay, saan balasang ko? Italaan na amwak. Sana bali nanang tamuyo itan. Ay, iwan gayam. Mangisagana kayo man iti meriendami ka ni Karen. Then, itimplaan nyo mo tan iti kape. Ta iso ngamin ti kayat na. Ha? Ay, saan Rico? Kababain mat, no ibaon mo pa'y ni nanang mo. Saan man? Okay lang day ta. Saan ka din, nanang? Ay, uwan anak ko. Ay, sige, balasang ko. Siya kon. Urayan nyo ti meriendayo, ta isaganak biit. Agawan nyo, nanang, tanay. Mabisin kamin. Ay, uwan. Sige, anak ko. Mabiit laeng. Adoyan ti meriendayo anak ko. Balasang ko. Ang yaman ak nanang. Agyaman ak nana. Oh, anya pa lang tararamidin nyo ditangay. Nakamattider kayo mutlat taditan. Mapan kayo di kusinan atay sagana yung ti pangrabyan tayo. Panawan na kami dito ka ni Karen. Sige nga rod anak ko. Amangan ngamin ko nakno adapay pangibaon am kanyak. Iso adyak pa'y lapim mampanaw. Nagadulakit nga ibagbagayon aya. Alan mapan kayo ni kusina. Aramidan yung dagiti trabaho yung ijay. Sige nga rod anak ko. Balasang ko. Panawan kayo pa'y Oh, Karen. Agmerinda kan. Amo ka na panog ka. Sige. Agyaman nak. Apay adi mo pinagmerienda ni nanang mo. Kababain. Isupay ket din timbaon mo nga agi-prepare iti merienda. Okay lang. Awan mo tararamidan na dito eh. Isang orod nga na yabak nga umay dito syudad tapno ada katulong ko dito eh. Ita, saan ako na marigatan? Nakarelax akong kalpasan ti trabaho. Nagasat ka, tadain na makas ka ni nanang mo. Makita ka di patpatag na kaunay. Kasta unay pa nang serbinakan ka. Rumbang lang
Tawan mo aramidin na dito. Alangan mo nagtugtugaw latan ni agmalmalom dito. Edin tito trabaho hak. Tapno day gatang mi kadagiti kasapulan mi dito pagnanayodan mi. Rumbang laang nga agrelax mo't ata bakutan. Si kamot tanti agsubad kadagiti rigrigat na ken ka. Karen, mabalin ka di. Saan man aninanang ti pagsaritahan ta? Adupay dagiti di mo ammo maipapan kang kuana. Adupay, Karen. Nanang, saan ka kada nagplansa? Saan pa nagplansa ti may sa uniform ko? Awan taramatik intan bigat. Anya kay tinararamid yung tinagmalmalam. Nagtugtugaw kayo? Ay saan anak ko? Diyak tupay nakainan nga agmalmalam. Naglabaak ngamin. Narugit ngamin ang dagiti kortina iji salas. Iso alinabaak aminan. Inunayo pa nga inaramid daytang dagiti kaus ko. Anya kayo mutan. Isungar nga da kayo dito itap no maornosyo dagiti kasapulak, maasikaso dak. Anya kay taramatik inton bigat. Ay, di ka matanagan anak ko. Plansa kita arabi tapno ada aramatam inton bigat. Rumbang lang Anya lang ti serbiyo nga da dito. No day talaan kat diyo pa'y maaramid. Makapasuron kayo mat. Sige, tenak pa'y maturog. Ay bandak to inton mga anayin. Makastress kayo mate. Ay, pasensya ka, anak ko. Apay nga takas to'y matan ti trato ti anak ko kanyak. Kasla sanak nga ina. Kasla akbabaunan no tratuan na. Apo, nagsayat mo tanti pa nagtugtugaw yun dita. Nakaluto kayo kadain? Ay, uwan anak ko. Ibagamlaang numangan kan, tapno maipapudot ko ti makan. Madamdaman taon, nabanugak pa Anak, mabalin ka kadi ang makasarita. May papanitan niya. Kasla, seryoso kayo launay Mapalpaliw ko ngamin, akadag ito'y naglabas nga aldaw. Kasla sa bali ti jarmo no kas di nga ibabaon nak. Kanayon ka pa'y nga agunget, no kas di nga dadyak maaramid dito ibalay. Isungor nga da kayo dito, itapno da kayo tagaramid kadag iti rumbang asikaswon dito, saan aya? Anya iti kaya tiyo? Siyak pa iti mga sikaso, no mga ramid kadag iti rumbang ang matrabaho dito pag nanaidan tayo? Ay, saan mo't anak? Maawatak ang mabambanog ka. Isungarod asya kung ti agar-aramid. Uray sa anak pa yan ang makainan na iti kinaado ti ar-aramidak dito'y balay. Isong agreklamo kayaw. Lawagin nyo, ano anya tiket yung ay baga? Agyaman kayo pa ikit di ata pinaumay kayo dito Amuyo ka de, no apay ak kinayat ko tinagtrabaho dito yung syudad. Tapno mayadayo ak kada kayo. Tamuyo siguro. Nalipata kong ti amin nga inararamid yun, di ubi nga kanya. Ay, isong arod apagserserbyan ka itan anak ko. Tapno malito pa kami na nagkurangakan ka. Kunak no umdasan dagiti nga araramidak. Tapno mapakawan na kiti nagkuranga kasinam. Tamo yun, nalipata kong ti amin. Saan nanang? Aging gaita, nasakit pa lang tinakam ko iti panang panaw yu kanyak iti ubingak. Hagasam nga iti inaramid yu. Imbati dak kadalola, tapno mapan kayo lang agim imas iti sa bala lugar. Kunayo iti, mapan kayo agberok iti trabaho yu. Tapno masuportaran dak. Nga man iti inaramid yu. Nagbayag apanawin asaan kayo ang nagpakita. No saan agapo kadalola. Diyak amon ano niyan tinapasama kanyak. Nagsakitak edi tabirokon kayo. Ayan nyo. Awan kayo. Kasta ka dita arami ti may saan nasayaat nga ina.
Anak ko, Sa ita? Tadagundawa yung agserbi kanyak, agreklamo kayo pa'y. Naglaing kayo matin. Di kaila ko man nagsubsubli iti denak Total, kinabailandak mo't apinanawan iti naunday a panawan. isong aron nga ada kita ni iti danam anak ko. Tapno maipariknaken ka ti kinapatag mo kanyak. Ajak na iparikna kadagidi panawan a pinanawan ka. Amok adakkel tinagkurangaken ka anak ko. Ngam ti daw atak laeng. Irespeto na kumamot akas inam. Saan akas babaunan iti daytoy apalay. Irespeto? Apay, saan ka di pa lang umdas kas panang respeto kada kayo? Tika dayo ita diti denak. Amuyo ka di? No kasano kasakit dagiti napasarak iduubingak pailaan. Kanayon apagsasaritaan dak dagiti kaadalak. Apinanawan nak kanu ti inak tapno mapanag papaimas iti sabali a lugar. Nga awan kwenta kanu ti inak ta nakonsensyanak apinanawan. Diyak mo dayta, anak ko. Kasano nga amuyo? Katalagamot namin ni awan ti pakibibiyangan nyo idi. Nasaysayat lang ko man. No saan kayo nga inayaban dito ayan ko. Kunak nagbalin na naanayas ti amin. Ngam saan mo't gayam. Di ka katagyaman tada nasayata pagyanan nyo dito'y. Adakan ka ninyo iti inaldaw. Pagyam anak unay dagita anak ko. Ngam kayat ko laang mo't nga ibagaken ka no anya ti marikriknak. Iti kasta atratom kanyak. Kayat yu ayub kas ti marikrik nayo. Katoray siya mo ta. Kaya't kumot ayub kas ti sakit tinakam ko kada kayo, iti panang panaw yu kanyak iduubingak. Naadnaman ti rumbang nga pagyamanak, dalola, ta isuda tinangisandi kada kayo. Isuda tinangiparik na kanyak iti pamatag adiyo pulos imparik na kanyak kas anak yo. Anak ko. Siguro, nasaysayat lang ni agawid kayo iti probinsya. May mayat pa ngagmay sa aklaan dito syudad. Ay, saan? Saan anak ko? Di nakpagawidan. Tiyak kabailan ti mayadayumanan kan ka. Lipatan ta no nyaman dagiti na ibagakan ka. Basta di nakpagawawidan anak ko. Pangaasim. Nadlaw ko at talaga adisidido ni Rico amang papanaw kanyak iti daydi akanito manang Emmy. Iso ang nagpakpakaasi akken kwa na. Ingkarik nga aramidak ti amin tapno masulnitak dagiti nagkurangak ken kwa na iti kalabas. Aklunak ti basol ko manang iso nga aramidak ti amin tapno makabawi ak iti anak ko. Aklunek nga aging gaita, awan pa'y apulos ti panagbaliw ti trato kanyak ni Rico. Ngam awanen ti anyaman na kanyak. Panagriknak ket narwama kon iti naalas at trato na kanyak. Ngam no siyak, pagserbiak latta ti anak ko. Tapno maipariknak ken kuana, anagbabawiyakon iti nakana, ti panang panaw ko kankwana idi ubing pay. No aginggat kaano tinaalas at rato kanyak ni Rico, jak maibaga manang Emmy. Ngamay sa ti amok kan rumbeng nga aramidag. Uray pa'y agtalinaed nga awan pa nang ipatag kanyak ti anak ko.
agtali na edaklata iti sibay na. Pagserbyak, kagiddan ti panangikararag ko iti namarswa, asapay kuma taagbali matlaeng ti sirmata ni Rico, kat mapakawan na kon, tapno naragsak ti sumagmamanulaangan agundaway, apanagnaed ko dito'y lubong. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, ason. Pagayam nga ason, pudno unay anasakit nga aklunan ti maysa nga ina, at ipay mismo nga anak na ti mangparparigat ken kuana. Makapaladingit a panunutan dayta. Ngam daytoy ti kanayon at tandaanam pagayam ko. Aginggat na tibker ken sibubukal ti pamatim iti namarswa, mamati ak adumteng ti panawen a mapasamak ti tarigagay mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Ha? Ni Uncle Lauro? Hello, Uncle! Nakaawag kayo, Mat? Kumusta kayon? Nasayat, mat, kaanakan. Imawagak, ta kaya't kung ay bagakan ka, nagretiro ako niti trabaho. Kasta ka di, Uncle? Ay na, nasaya at Mat. Rumbang laeng atap na ma-enjoy yung matan ti biyagyo. Kung nga roon kaanakan. Amumat, nagmay-may sakon dito, awan mo tanday di ikit mo. Nagliday, nagmay-may sa kaanakan. Katanya nga iti plano yung itata nagretiro kayon, Uncle. Plano ka rin tagawid din dito Pilipinas. Kaya't kumuto na makadan na dagiti kakapagyak, aging katadak payabiyag. Ay na, maragsakan nak iti day tanga imbagayo, Uncle. Agawid kayon, tapno damot agyan dito balayo. Nagdakkel a balay nga mawan agigyan. Sana balit at kayo mo ta mga sasikaso. Amo ka niyo pulos pinaybayan day tabalay sipod at kami dito'y Hawaii itiday di Antiyaw. Awan mata, Uncle. Inaldaw nga umay midalusan. Amo yung matan dito'y probinsya. Natapok ka kanayon. Isa amasapol nga inaldaw ama pampag di balayo. Sige, taorno sa kadagiti papeles ko tapno makaawid ako dito Pilipinas. Kailaw kayo nga minan dita. Orayan mi ti panagawid yo, Uncle. Maragsakan lakit di dagiti kakabagyan tayo no maamuan da nga agawid kayon. Lakay, imawag na Uncle Lauro. Kaya't nakanunti agawid dito'y Pilipinas. Aya, ni, kaya nagsayatan nga bakit? Kasimot nga agmay-may sa ijay, sipod pimusay day di ikit mo. Di dan tumot ngamin na paraburan ito oray may salako mga anak. Wen nga rod sayang dagiti na ipundar da, tawan mang tawid. Ang kasano nga tan di balay da iji Hawaii, kan dagiti da dumaasa ni kwada ijay. Jakmat na damag ang lakay. Ang mga nila ako no kunang mga agawid ang dito Pilipinas. Imposible mo't niya agsublipay lang ijay, gapulang kadagidya asan ikwa. Sa bagay, kun lakayan ni Uncle, an-ano na kumapay ngay amin dagidjay. Imbang nga raw tadinan na panunutin ang asawa manin. Uso nga min ka, tay Hawaiano ang mga asawa iti ububeng. Sana ya? Awan no? Saan at isa ni Kuana laang ti alma ng ti asawa na? Day takit nga raw. Nasaya at nung makatumpong iti talaga ang mga yat kan Kuana. Kan mang taripato kan Kuana. Talakay kat nga raw din. Saan kit din ang mga asawa
Taado tayo mat amang taripato ken kuana. Adata mat dito Mamin ano mat lang asikasuanan ngay ni Uncle. Kasla tulong tamutin iti kinaado mat tinaitulong na kadata. Nang runa kadagiti anak ta. Awan mata bakit? Mala. Orayin tayo nga no kaano nga agawid ni Uncle Lauro dito'y Pilipinas. Hello, Uncle. Tina, umatan din ti panagawid ko. Nalpas amin na papeles iti panagawid ko. Nasayaat mo to kasta, Uncle. Kaano nga iti sangpatyo? Ururayag lang nga umay ti gumatang iti balay ko. Inlako kami na nasa nikwak dito ita talaga kaya kundi ang for good dito sa Pilipinas. Panawon mo tan tap no agawid kayon, Uncle. Tap no ma-enjoy yo pa iti biyagyo. Awan problema dito, tada kami amang taripato kada kayo. Agyaman nga rudno kasta, kanakan. Kurang payapang subad mi iti kinasayaat yo. Kantulong yo kada kami, Uncle. Nagsayaat kayo unay kada kami. Anong tupay, timabalin ko nga itulong kanakan. Basta orayan nyo di panagawid ko, Wan, Uncle. Si uuray kami. Anyati ko nang bakit? Agawid din na, Uncle? Wan lakay. Iso nga isaganatan di balay na. Anyaman nga aldaw sumangpeten. Sa bagay, nadalos mo ta ka na yun di balay na. Masapol lang ay sagana ti kwarto na. So katakton dagiti beddings na lakay. Ken labak meten amin na kurtina. Iti kasta, nabanglo ken nadalos asangpetan na. Ay, Jay Hardin ngay gayam lakay. Di mo pagdanagan na di bakit? At ni Pedro abaw na kamang dalos. Sigurado ang maragsakan to ni Uncle mo. Tasaan nabaybayan ti balay na. Agraman arubayan na. Nasa isayaat matlaang no nakasaganan ti amin sakbay asumangpet ni Uncle. Ay na, kamaudyanan na. Makaawid matlaangan. Kalpasan ti ado atawan a panagnaed na ija Hawaii. Pudno anabayag a panawen ti kaadada Uncle Lauro kanday di asawa na iji Hawaii manang Emmy. Ngem di na kami pulos na lipatan a kakabagyan na dito'y Pilipinas. Managtulong ni Uncle, iso nga asidag tirik nami kan kuana. Ken saan mi abinaybayan ti sanikwa anabati da dito'y Pilipinas. Kas itinakunakon, iti damo apaset ti surat ko, awan anak da iti day di asawa na manang. Iso nga inla ko na amin asa ni kwada iji Hawaii, sakbay anagawid dito'y Pilipinas. Naragsakan kami amin iti isasangpet ni Uncle dito'y pagilyan tayo. Naragsak na isasangpad yung Uncle. Kumusta nga iti biyahe, Nasaya at mat kanakan. Ay na, maragsak anak ta nakaawid akon. Kalpasan tinaunda panawan na panagnaad medya Hawaii. Uncle, kumusta? Ay na, nasaya at mat Mario.
Agyaman na kada kayo nga kasawa. Tasaan nyo binaybayan to'y balay. Kasla ka na yun nga dagnana dito'y iti makita ka lang na. Kasla saan ana bakante tinabayag. Kasano, Uncle? Inaldaw nga da kami ditoy. Pasaray ditoy kami nga aginana, no kas di anal pa sa amin na trabaho mi. Sabay linis mo Uncle. Agraman ti Harden. Nagpintas. Makapasalibok kag itirik na. Kaya't mi ngamin anaragsak kayo sumangbay diti balayaw, Uncle. Ay, wan gayam, Uncle. Dituyak ang nagluton iti pang malaman tayo. Sigurado ang magustuhan nyo timakan. Kasta Nay, kasla, kalata nagkiraos ti tiyan ko Mabisinak sa amatan. Umay kayo nga Ruden, tamangan tayo Uncle. Tapno makaina na kayon. Amok anabannog kayo iti biyahe. Inton bigat ton apasyaran da kayo dagiti kakabagyan tayo. Lakay, kastaon ay aragsak ni Uncle ang nakakita iti balay na. Wala. Kastay ko na nangarudain. Kasla ka no saan anabakantyan iti mano atawin. Kasla ka no adagnanaid. Nakitam ka diti itsura ni Uncle. Naimbaglaangan ta nakarecoverin iti panakatay day di anti. Huwag nga Rod. Kinasayat mo ta nagawi din dito Tapno malipatan na amabimpinsan dagiti napasama kay Hawaii. Imbag ata na panaginanan. Sigurado nga inton bigat, adun to ti tao ditoy. Umay to pasyaron dagiti kakabagyan mi ang mailiw mutten ang makakita ken kuana. Ay na, agsagana ka bakit? Ang mga no agpas ken pagidin Uncle. Sigurado adata ti paglutwen na. Ipakat mo mutten na ti kinalaing mo nga aglutaw, bakit? San abale, taado ti tumulong. Amo mutten dagiti taga ditoy. Managtulong da amin. Ay na, kaslan to nga tapyesta ti mapasamak, lakay. Ay na, makabannog mo tagpas ka na niya. Ngam naragsakak ta nakita kayo amin a kakabagya. Kasta unay nga rod aragsak dagiti kakabagyan tayo, Uncle. Talaga ang mailiw damot kada kayo. Amom tina, kasla na ikata amin na bandog ko. Sa bala talaga dito'y Pilipinas. Naragsak ti biyak dito Sana kasla di abroad kanya-kanya ako nada. Malaksid siyempre no da kapamilyam nga adamot lang ijay. No kaya yun to tagpasyar, Uncle. Ibagayo lang ka ni Mario, tapno iso ti mangkuyog kada kayo. Talaga kaya't ko tagpasyartin. Ang masapul nga dabukod tayo alugan. Ha? Wantina. Nasaysayat mo't lang no dakabukbukudan tayo alugan. Tapno itanyaman nga oras akayat tayo tagpasyan. Makapan tayo adagos. Uncle. Ibagam ko ni Mario, kuyugin na kamapan mangirwari tilugan iti kasa. Gumatangak itilugan. Oh, bakit? Kita mo tinagatang ni Uncle Lalugan na. Wow! Nagpintas mo tan, Uncle. At dano sa rin sa'yo nga agpasyar. Wen nga rod, Uncle. Kaya't ko apasyaran na kita kalugaran tayo akadalak hindi.
Mailiwak mo tan kadakwada. Amo na kami na sumangputak ta ang kikinuntak kami iti Facebook. Sigurado ang maragsakan damutan ang makakita kada kayo, Uncle. Ay, ura siyang mata. Bareng, makitak man tayo nagbalin biya kidagat atalak pa lang iti high school. Talagamot ni Uncle At dan sakit di ka iliw yung makita talaga. Bareng makitak man ni Celia. JX ko iti. Damag ko abalo mat kano nakas kanya. Ala, ni Uncle. Kasla teenager. Oh, katbarong mo't ni Uncle. Awan dakas na. Saan ka di, Uncle? Awan mo't kanakan. Di simangpet dito'y Pilipinas ni Uncle Lauro, nakita mi no kasano ti kinaragsak na nakakita kadagiti kakabagyan na, ken gagayem na. Awan ti inaramid ni Uncle no saan ati agpasyar nga inaldaw. Nang runa, idi nakita na dagiti kaadalan na idi, anapanawan na dito'y Pilipinas. At dagiti gundaway amarabyan nga agawid ni Uncle, kat nalpasan anangan no kasjay nga agawid. Baybayan mi matlatan manang, takayat mi ang makaaliwaksay, kalpasan tinaunday a panawen a panagnaed, ken panagtrabaho na ijay balasiw taaw. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Tina, Mario, kaya't ko ay amukad na kayo ni Auntie Celia. hello, Auntie. Naimbag na nakapasyar kayo, Auntie. Kumusta kayo? Nasayat mat, Auntie Celia. Manipo dita. Dito yung ngagnaan ni Auntie Celia. Kat kaya't ko ano kasano ti trato yung kanyak. Kasta kumamat kan kuwana. Agayan ayat kamin. Kasta ka di, Uncle? Maragsakan kami para kada kayo, Uncle. Auntie. Agyaman akmat, iti panang pasagbayo kanyak ditoy. Balo ni Celia. Tadadwa nga anak na. Jay Maysa, aday jay Manila. Jay matburidak alalaki. Adda ditoy. Ay na, maragsakan kami, taadan kadkadwa ni Uncle. Kan, adan mangipatag kan mang taripato kan kuana, Auntie. Puno day ta, Auntie. Di kay madanagan. Ipatpatag ko unay ni Lauro. Katsya kun timang taripato kan kuana. Bakit? Anya ti panagkunam ko ni Auntie Celia. Kalaat mo't ngayon may nagnad iti balay ni Uncle Lauro. Tsaka mo lakay. Kasla sa balit at parparik na kanya. Sapay ko ma, tanagbidutak iti atap ko. Sapay la ko mga rod Tapod no ti ipakpakita na panagayat ko ni Uncle Lauro. Wen nga rod. Sapay kababain mo ti kanayon ang mapanidya balay da. Amangan no adama ko na ni Auntie Celia. Ang mapantalat ta, bakit? Alangan mo tabay bean talatan ni Auntie Celia latan ti makakaamo ko ni Uncle. Sa bali latta mo ta, di mapantasok nalan sa paminsan. Uwan lakay. Kastalaangan ti aramidan ta.
Kaanakan. Kaya't nanti wasilya mapana ko nagnaad iti balay da ili. Isudala ka nung amin iti buri dagdag nanay iti jay. Kasano nga rodan to'y balay mo, Uncle? Napagnumuan mi kan ni Celia nga ila kumilangan. Ha? Taramatan mi ti mapaglakwa na pagnegosyo ni Celia. Sigurado kayo kad iti dayta desisyon nyo, Uncle? Saan kayo nga tamakmakla at laang? Saan ka anakan? Total, awan mo tentang naad. Ila kumilangan. Di kang danag ta saan nakabaybayan ni Antiyo at Celia. No dayta ti pangadang nyo. Da kayo ti masurot, Uncle. Bastaan na danyo ti bagiyo, Di yu baybayan ti salon at yu. Wen ka anakan. Alun gayam. Alam tundang iti kayat mo kagawaan dito Ta sana karaman da kita may lako. Ibagam kan ni Mario, tamangalay di pangiluganan nyo kadag iti kagawaan na kayat yung alaan. Wan gayam. Diyay nga ilugan nyo, Uncle. Nabayag asaan ko ang nakita, Ay, usaran di buridag ng anak ni Celia. Kasi matngawan lugan na, nukas diyama pa nagtrabaho. Ay, wan kayam, intong bigat, agbagkat kayon, kadag iti kayat yung alaan. Malmaldayak lakay. Kunak na makadan na tayo ni Uncle iti agnanayon. Ngam saan mo't gayam. Anya nga iti maramidan tayo. Saan tayo mo't amabalin alapdan iti kayat nangaramidan? Sayang di balay ni Uncle. Ita, makipagnanaudlaangan iti balay da Auntie Celia. Kan, amom lakay. Intad gaya man ni Uncle di lugan na iti buridak nga anak ni Auntie Celia. Ni, kasta ya. Awanin di maaramidan ta, no kasta. Ikararag talangan, asapay ko matasan na nagbidot ni Uncle iti desisyon na. Tapno saan tong agtin nagkakakaasi iti udi na. Sapay la kumata muna asalwadan dagiti nagregrigatan na iti Hawaii. Bakit? Nadamag mo ka din? Masakit mat gayam na Uncle Lauro. Ha? Anya? Sino tinangibagakan ka? Nagrana kami iti kabsat ni paring Isko. Kaaruba na mat gayam da Auntie Celia. Nabayag ka nun asana rumrumwar ni Uncle Lauro. Tagsakit ka no gayam mo yun. Nung tinakaskas daw. Saan ka no mat ipan ni Auntie Celia di ospital tapno ma-check up ko ma. Anya? Kanayon na kanupay panawan ni Uncle. Ngagmay-may sa iti balay da. Sumipot ka nun agawin. Kasano nga rodan ti kanan ni Uncle? Sino ti aglutluto iti kanan na? No kasta pampanawan mo't gayam ni Auntie Celia? Diyan ka mo bakit? Day talang mo timbagada kanyak. Kaasin Uncle Lauro. No saan mo't gayam nga sa asikaswon ni Auntie Celia. Amukon ti aramidak. Imbagak lang arudaan na nasaya at ti kasasaad ni Lauro. Apay ay adagulit ka si kalalaki. Auntie Celia, kahit mila nga sa rungkaran ti ulitig ni bakit ko. Sanda kami kumamot akagura Uwan nga rod, Auntie.
Kailiw milaang ni Uncle Lauro. Kanakan! Tulungan ta! Ano daw, Chay? Kasta na Uncle Lauro umot dahil bakit? Saan na ni Lauro dayjay? Mabalin ka di? Pumanaw kayon. No diyo kayat nga ipapulis kayo. Pumanaw ka... Tulungan ta! Kanakan! Jaklakit agbidot ni Uncle Lauro dayjay. Pangaasi yung Auntie Celia. Saan da kami alapdan amang kita ka ni Uncle Lauro? No diyo kayat ada kayo ti ipapulis mi. Di na kami lapdan. Talaga adi kang pimanaw ka ni Mario nga asawak, iti balay da Auntie Celia, iti day di agundaway. Aging ga adi mi nakita ni ulitag ko a Lauro, manang Emmy. Anyan nga asik iti ulitag ko, idi nakita mi. Gapota malaksid a masakit, nagkutong pa yan. Malaksid asaan nga as-asikaswan tinakidannaan ni Uncle Lauro, ininot pa yan anak sayan ti kwartana. Ken kaadwan kadagiti alahas ken sanikwaan na ipundar na ilako aminen. Talaga ko mga idarum mi idi ni Nana Celia, ngam linapdan na kami lang amin ni Uncle Lauro. Tilaeng kid daw na, ipanaw min itidan na ti babae nga impagarup na anapudnumet ken kuana. Awan tinaaramidan ni Nana Celia iti day di agundaway. Tatalaga ang nakasagana akmet amang idarom ken kuana no agreklamo. Itamanang ininutan ang nagsubli ti sigod asalunat ni uncle ko. Ngam kanayon amalmalday. Iso nga ikagkagumaan milatamot nga anandingayan, taam mo milatan no anya ti makagapo. Iti kasjay a mapaspasamak ken kuana. Daytoy ti pakasaritaan ti uliteg ko. Agyaman unay manang Emmy. Tuy pagayam mo, Tina. Tina, pagayam ko, anyan nga agpaysoan niya. Ado a talaga dagitay nalaka a masisirap iti silang tipirak. Naglawag at ilaang material abanag ti inalman ti may kadwa babae nga inayat ti uliteg mo. Naimbaglakit din Tina, taadda kayo akakabagyan ni uliteg mo, anapudno amang isakit kan kuana. Ket no saan agapu kada kayo, amangan no nakarkaron ang nagbanag ang nakakaasi ti uliteg mo. Ituloy yung arod nga aywanan ti uliteg mo. Takas itinakunamon, da kayo laengen akakabagyan na tinamnamaan na amang isakit, ken mangipateg kan kuana. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa